Gila banget gak? Masa sih ini Lihat gua... deh, ampere dari 49 jadi 79 Sin. Resistannya dari 6 turun langsung jadi 4,5. Umur langsung jadi 100% lagi. Ini beneran tapi lo nggak settingan bohongan kan? Sin, gimana gue mau setting alat ini? Semua bengkel punya lagi. Jadi kalau lo ngecek nih ke bengkel-bengkel mobil, semua bengkel tuh akan ngeceknya dengan scanner ini, Sin. Jadi tidak ada yang namanya kita manipulasi atau kita, oh karena kita mau jual produk, ini scannernya juga khusus. No. Ini produk umum.